Asomsa hati o nugia senia Mwiwa Kotor ma kaisa nugui balaino hohom dodom khei ubana laijak hati o phalnai bai painai lukurok lokmani se 5 feet te hilikmani 19 kg 700 gram kao hati o mui painai rok wari kwthung wari chawi naimani tuyo hanai sai khnarao phal nokni bagra tui phaimani loge loge no kilo 50 rupees khlai phalka nei bo sawi khnarkha abohai Mwiwa YouTube rogo chungnugo China rogo se apte hai Mwiwa Kotor Kotorok chungnugo wasur eba bariwa bosung hanimanya aboni slaifano double tei triple kotor tei awano hasi triplani lukurok kaham kheno sibusiniwo phanai asutu mok bo sakha Mwiwa Karbook sub division by khobjak Joychandrapara Patishori o Manthogo tei bagra Tripura hastini phatani not boni nogo tui phai bor phayo hnei o sawai rakha এটা কোন জায়গা?